Nhóm chú một trăm sọc hòn Vì muốn Nhóm chia mình trai đi chắc ca Nơi ở kẹt như chú than chắc ca cà sâu Muốn nằm ở kẹt như chú than chắc ca sâu Nhóm chú cụ ngừng riêng Nó khai tự cao Tại bà chú bón đào chôn gọt Nhóm Thôi chìm ca Tại miền tí tăng Nó khai tự bột Hồi bà chú bón nâng Rù nâu phân nông bình nâng จะอ่านจริงเลยจำกาโดยสารแต่จำกาได้เมียนเนี่ยกรุงจะบานล้อได้ยังไงแต่ตัวอยู่บ้านขยมหมกไก่กันทอนเจียเนี่ยลุกระบอกพกพาไปจำกาเนาะลุกนกซาซามกีระบอกไปจำกามาลุกลวนไอปีมุนนกสังคมกัมพูชาจำนวนรอดกัมพูชา มันตอนเบาตะเลียโดยสมัยปัจจุบันนี้เตยจังเมียนเบาเกี่ยไกลบารอมไอ้นั้นบันเต็งตัวเตยดำใบสำรวลมันไตรดิชกากองกำลังประดับอาวุธแต่เนยนายน้องกางี้เอาสมระคู่กบาลจังกี่เบาจังเมียนกี่บานให้บานนั้นขนมพนมไปเมียนแต่ใบกลายบุญกลายจะเป็นนางเดย์ตะบงอ่อนนั้นคือเถ้าติงติเกะเหม็นโจ้ใส่เดือดเหล่านั้นเด้ ตัวติงติเกะแบบเกะท่าประมาณไงมุนยังเต้าเกะรีบจำท่าแล้วบานนั้นเมียนดักบานนั้นดักใบหอยเนี่ยจังโจลบานใบหอยนั้นเด็กบัดเลยเอาล้านเท่าไหร่จะชนะนานอะไรไปครับน้องชนะมาป้อนผมบุญหอยแปดผมบุญเก้าสับจับเมียนบานนั่นไงน้องนั้นครูนยมตัวแล้วบานเป็นโลกน้องเหลืองนั่งเช้าอันพวกยม เนี่ยดาวเธอการเงินจะร้อนให้เมียนมันเพียจะร้อนให้จองสบายโดยคณีตนเต็มนังกาสบายนั้นคือทามันแต่จองเมืองเงยเมื่อเท่าเลยสตรีนะถ้าดำไปสำราคู่กบาลยังพร้อมให้จองสบายพร้อมหรือโซตาปีส่งกุมมุ่นได้ยังเราโตโตยังมาบานดังเงยดาวจังยังจองเป็นโลกมังกรการเงินตาไปยังนะดาวดังโตเคยทาเมียนมันจะเรื่องไอ้ทนโง่จะแบบโดยเนี่ยพร้อมจะจัดตกคาบาจีกันเลย เมืองเงี้ยสตรีเพชรนั่นคืออดเมียนจังการเงี้ยแต่เต้ารองบากระลองเมาจานได้มันไตรดิชกาเพื่อการจะมวยคะแนนไอ้ขนมนั่งก่อนเมียนกาแต่เนี่ยแต่น้องจะมวยอันตรากระซูเมียนปุ่มมาคางกระซูกาปีเกียกระซูมหาตีนั่งกระซูดัดตีเตี้ยบอกเป็นเตี้ยในจักรการเมียนจังแกแต่เมียนกาแต่เนี่ยแต่น้องปึงเปียกคะแนนจังได้จองสบายจังนอมเนี่ยสบายแต่หลายนั่งเต้าให้บรรทออปีนั่งเมายูชนำเต้า เนี่ยได้เธอการเงินนั้นไปจ้ะเราจ้ะตัวรองบ้าไปอัดซ้อมเราจังตัวบ้านในมวยมวยนึกว่าโดยจังสายตุนอดเมียนเนี่ยโจลจังเนี่ยนั้นมาผมใบเธอจะเราโอเควิ่งดำใบเลี้ยคลุนโดยทาโตสบายก็มอยขมาอินได้พูดจ้าจ้าหายจังโตขนมเป็นตุกเราโอเคนั่งจะเรื่องปิดมอง ไอ้บัจฉันจะเต้าขนมบ้าจะนอนนั่งเต้าอีกขมิ้งไปเนี่ยเต้าให้ดาวเรื่องน้องกระลองพอได้เหมือนเสาดังใส่เรื่องในปู่ขมิ้งไม่จานจะเลงสบายไอ้ระเบียบเบี้ยนั้นมันดังได้ปะนะจะนอนจ้าจ้าดับพอดีนั่งเมาคือโจตราโอเคตราโอเคทั้งไงดับโบงแต่ขยมโจหมวยมันเพียปีเนี่ยโดยมันดาวโจซ่อตราโอเคจมโจเราขาดกระปุกซองการเมืองเฮากรงไปสี่หนุกโจแล้วมันดังระเบียบระบอบที่ทาเถาบังลุยระเบียบไม่ ตำลายไอ้ระเบียบไม่ได้ยื่นอัดดังประตามเป็นดาวโอเคยื่นเต้าหุบจบไอ้ตำลายชายทนเอาไอ้ตามเกิดดักนองกับนอนตั้งแต่ปั้นเรายื่นอัดดังยื่นบองตั้งแต่เมาบองตั้งเอาจุงใส่ใส่นั่งให้เอาลุยแก้วที่อัดดังซ้อกันเต้าตะบงดอกไอ้ปุ้นนั่งซ้อไอ้ปีเนี่ยใส่ท่าโอ้ปีเนี่ยนั่งอัดได้โจดาวโอเคซ้อบาดเยอะจานเนี่ยยังโดยตุ่มลงมูลมาอัดดังซ้อนะใส่ก่อเฉยเลยอัดกีท่าเอาอย่างอัดปุ้นซ้อ นั่นคือนกกระพงซองไงตีมวยคือยมไปกิจนำมาปอนปมบุญเอเมนปีปอนบุญว่าปีปอนปีปอนเจียงทำเมื่อปีปอนปีปอนใบปีปอนใบเธอจะกาปีปอนมวยปีปอนใบปูสควอลล์สควอลล์เมดวีนั้นกาปีชุกรินนั้นบานใดนั้นให้เป็นเชิงกาโอนไม่นกกระพงซอง คือสำนับแต่ครูนย้อมมาเนี่ยแต่ตีที่มันดังเงี้ยนะมั้งเราโอเคเจียจมโนจมน้องจัดนั่งตีมวย
đôi tha liên khu cơ ba hãy ban sợ bài ban riêng chiến luôn ấy đòi xa bị khmer mà thuộc chiến hay đòi dân chắc dân đòi chiến là lê lỗ với ọt cá hết và miền bật tục chiến dân tốt đôi đôi tha vì mà giang đây mà bài cái bọn nó lỗ có chơi chiến đấy lỗ chiến à bọn bị đâm ra bài bàn từng ngọt đòi xa chỉ nói chỉ nóng chắc là đến chỉ riêng nâng hay đòi dân chắc tới dân đòi chiến là lê lỗ mấy cá chắc là chiến miền bật tục tới bàn cà mà nấu tiếp không chơi chiến được và miền ra ok cứ chiến bàn mà cả đây tiết riêng bờ sân chỉ ở miền say say châu tế còn đâu mà du giang chán mà máu ngập kẹo ấy nhá tại mà miền say say ai nói chuyện pi bay máu chuyện lon lai cái này lên tới chuyện nung nông niêm chia tha chia phết tạ rãng vậy tới trong niêm dân mình từ mơ nghe mơ thâu ấy đấy còn là ban squal tới su thanh lầu na ấy na chân tới ấy cái này bà cao na ban dân hào chứ cái này có o đây đi ban lui kì ao cái nông việc khai phong hay dân chun thiệp cả tiệt phong chẳng nè hay nhẹ từng on nắng nè mền trong tha thứ cái càng như đâu xa on chỉ mà đỡ đây hay mà giang tiết đôi thời nhẹ nắng còn sâu chua chật tranh buồn là cá mền quá thì nhẹ sạt thì cào cũng chạy và nhẹ sạt lát đôi giang tham sâu chia làm cái càng nghĩa thưa những người xuôi chi em hãy sợ bài tiền chẳng sợ đây trâu ca phân bom mình đủ miền bị bay cả lẹ chẳng nắng về chơi thòm là đấy đại miền rụt an chơi riêng làm ra ca nghe nó ta ra ok sập ngày đi kết tha bao tập lọp tập thơ sai đi thả giọt tàu đi đòi sai đòi xa tha lại đi ban sưu ban lui ban sờ mai hay bao tàu sai vẫn tập thơ sai thơ chụp ca bạch chụp bon đấy cứ tập lọp tập mình ban cả vô đăng phục nhóm như cứ tha chẳng mòn vừa rừng bất của nhà tầng ngõ nóng lâu nóng về cập bung tập quân nông bạ già cá sầm bài nè văn tham bên sầm bài nóng làm bay bầm ra lâu hay ấy ấy ná đấy văn là sầm bài chỉ riêng rom ban hộp chọc ấy ra bi ra ấy thì mùi cái niên tới đào màu tới bi tầm lọp tới ban đôi tiền hay bên tao thơ xã thơ cho cá tao mình đuổi thế chặt đầm đắng về cho bị toán chiến hay bị một máu mạng nơi thà cà nọc te mơ cô mơ cháu cô nó tui ở bàn đằng không sống cùng kê mạch mà thế tâm mà bàn mạng đằng ấy đã xa ta những trình mà tiếp xa mà nó tiếp xa chẳng những ai đằng bị rương à rương kê ta ra ok rồi đằng bị sống cùng kê nó không tiếp rộng không bình á nóng bị toàn buồn này ấy. Vì qua buôn nó mạnh đăng phê ta xa vậy kia như vậy rồi còn đập tu tu rồi còn chuẩn lộn tha chuẩn lộn kia ấy đôi tha pa quạt tàu phật si ấy vậy nó về để thằng đăng lư để tam chẳng á na tàu dục tới phật si ấy chỉ mỗi mật thẻ ấy vậy tàu đăng là giả tam chẳng về khoản tha quạt ba tàu hộp chọc mỗi mật thẻ ấy nó đăng mà giả tàu tê khoản tha để như đăng vô đăng nó cứ tam tu tu nông rương cái lê nhảy chẳng hạn á tại khoản tha mật phẻ ấy dương cái cua này cho mỗi mật phẻ ấy cái miền này của nhóm lụa nóc xa nắng bỏ rô xí cái tờ rương lụa đồ ấy ở miền bạn đang về rương ca nấu ra ok rồi tàu nấu xay rô xí ấy chẳng hạn nam mới chơi về đẹp nhóm tàu ra ok cua xa được quạt nòm ấy tàu chỉ cầm cua xa ấy chẳng hạn đó về tàu mơ tập tập hiệp say say nóc nong trả ok lắm cứ dương mơ tàu về cua vô đăng thang nên là bỏ rô xí ní chuồn ná miền khác đòi xa hiệp toàn chó cua xa cây cò chẳng tàu ban mà rô xí chẳng ai na muối ban lôi xuôi hay dương là bỏ về sơn nóc chẳng nhà mơ tập tập hiệp say say nó nóc khác nè ấp chó vừa chẳng thế đời xa chỉ bị hiệp nong cua xa chẳng ai đánh nhầm tàu chồ nông tra ok chỉ cầm cua xá hay nhầm mơ tập tập hiệp say say nắng để khi nào xí khác về ập nghe ập chẳng tê tại đời xa hiệp cua xá về tì toàn cò để khi nào phải chôm một nắng cà rô xí nắng nhầm mơ tập tập hiệp đọc nông tra ok nhầm mơ tới say say khi nào khác có về cua nào đã sâu khi nào đai để khi nào nấu ăn với ruồi bây này là cua xá cho tập nông tra ok rồi tập ba hay nhom ruột nọc tia mờ côn
miền là rắm tha đôi kia đau chẳng đai đôi tha kịch tha luôn ai nấy đôi kia là luôn á để vào đây tận lên lúc ấy lúc mẹ rắm đôi tha ắt sẩn nóc chặt nóng chặt đi đôi tha rắm ắt nóng chặt nóng dương ắt sẩn nóc che vào đây kịch tha che đôi tha về ngày tàu chẳng á đôi tha bỏ ơi rắm tha sờ bài đang khơi khủ xa tàu ắt chẳng đi không riêng lắm mà dân bọc cầm khánh đâu thiên là bọt tại dương ra ok nữa dân anh cầm chơi tại ham khoan ta ra ok nó chơi tha tàu nó chơi miền non cọ tầm miền xây miền gì tam bất khâm miền thế anh ấy tàu còn đang bị sập bay tam bay chụp chụp mệt phe chuồn cá tầm lê rương mui đại dương thầu rosi tàu ban chụp cháy buồn đấy tôi để thay sập bay lên lại nó chuyền lên tàu hay mệt phe lá đại miền nông sao vậy cái rơ dê cái lông cái bán sạc cái thùng ấy đó đấy đôi ngày nắng cái hao tôi chờ cái này nha ngày nắng nha chạy sạch đây nha cài buôn rồi nó ra pi nè muối nồi nhà thuốc thì mi sát nên muối tiết nấu ăn tất cả cái bò cà su là con dê với chai quan thà thiệp ương tra ok nắng để thang rô si rồi còn ở tàu cạch cà chuột mật phe rừng càng dễ cái đảo bên tay quan thà bề dưỡng đa tàu tra ok rư tàu chuột mật phe rư tàu phật si ấy nắng vía đôi thà vía đôi thà thâu tàu chỗ ná vía plek plek kịch nong kru xà đôi thà mà phe tu chứ để quạt tàu đa chân tàu vía plek kịch thà cô nó tu ca lủng bạ bò phe ở bộ bôn nó phe cứ quạt quạt giòn lấy quạt đôi thà tàu chụp mật phe ca nghe rô si ban lối vậy nhưng tàu tua qua thác qua ban lối vô màu đầm bay cột cong nóng cứu xá nữa bàn tay quạt plek mà chầm nái cứ plek cất phao đồ bạ bọc cứu xá nó tè đôi côn tu chư scat anh chẳng á chẳng quạt tàu tra ok chẳng tàu giúp bán quạt trôi và lầm láng cứ quạt thở tranh tàu ca nghe một bánh cái ca quạt tia đây nó cái cá giúp trôi tra ok chẳng á quản thả năng khăn ông của sao vì khoác hẳn tích nhưng anh này là dương mình tục hàng của quân của sao hàng dương xây nó bị thôn quản thả mình là rõ mùi chân ấy để thả bắt tàu nó mình mẹ tháo bạch chăn rương tàu miền xây ấy kịch tha xây nhi ấy cứ ở đây quản thả vì kịch tha là dương nó như mà chậm nãy để dương tập tu bằng tục côn trao khăn ông tét hay quát ở miền nè rõm chè chim riêng đại ba chú chất không bọt chim riêng mơ miền chất chim kê vậy là chẳng riêng rộp thân riêng rộp bọt bê lôn thiệt tàu nâng hay than xùm lúc khoạc là môm hai nà xây phoop xùm nang công xùm nang bong plek bèm bọt nâng bắt bọt đại chú chất chim kê cứ bọt đại hà tha tham xuống nước quạ tham xuống nước quạ mẹ bạn chơi trận bạn không phố về khơi nhà mà nấu nắng quạ đây mẹ bất bất là chất nắng nó là sờ lạnh cái bà con nắng đài bọt thì riêng ha nề bỏ ngô ngân nề bỏ ngô ngân tại trong đài nó tha chất nó là sờ mong thì mùi thì ngon phố bạn nắng mạng về vậy nhông vậy vì nó ấp che riêng ấp che riêng ấp che róm che ta đôi ta che đập chấm riêng na để trôi chân bắt được chân kề bắt để trôi chặt chân kề bắt ấy sinh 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 một chân hai này trôi chặt sinh chân ấy kế sâu rồi già ở sân đằng cột đấy bởi vì chạy mũi tiết bọt ba để ba chồng vậy thà là mồm hơi nào xảy nâng á cứ bọt nâng kháng phía kia kháng vào đây nâng đưa lo mọi thật bộ phần nâng chế tả miên xả hai xe mòn này nà chân tờ hãy chẳng đi thà điềm đà mọi bộ phần là mồm hơi nào xảy nâng hay đã khỏi mất xảy lạc luôn chữ đồ đây mình đài good nó khuyên ạ bạn bạn ăn lại lo chờ nè.